la ia silah ukurndu. Ndele, lolah la rebuku kerna pengindo turang Dibata si erkuasa. Turilah ukurndu, la ia silah ukurndu. Nde, kerna lajang aku nindu, tuhu-tuhu kal Mariso, adi sirang rasa ate jadi. O nande biringku, alo-alo mama karondu. Sayang kusayangi turang besan, alo-alo aku. Tima-timai kel aku nindu, aku kel pagi man bandu nindu. Tapi na genduari turang, tadingkenndu kel aku. Biring nande biring, alo-alo mama karondu. Turang kukelengi murah ate, alo-alo aku. Sayang kusayangi murah ate, enda bunga-bunga nggeluh. Iya, e saja me bage. Iya, udaken. Ya, e man bandu kam kerina kalimbubu kami si mergana, sambil musik berjalan, salamindu kerina kalimbubuta puang kami. kerina acara sesuai seperti yang diharapkan, dan kami berharap nantinya agar keluarga adik kami ini bisa menjadi keluarga yang sejahtera, menjadi keluarga yang contoh juga bagi kami semua. Walaupun Abdi dan Jengok merupakan adik, bukan berarti Abdi dan Jengok tidak bisa menjadi contoh bagi kami abang-abangndu. Abdi sendiri salah satu yang ingin kami ceritakan, dari dulu dia kekeh sekali. "Bang, aku adi erjabu ras Jengok teku. Aku la nggit si deban. Jadi adi Jengok aku nggit," nina. Jadi enda impian si tercapai. Man Abdi, selamat man kam, Dek. Kelengi jedok enda, kelengi kalimbubuta kerina. Seh bulan, seh matawari. Bas kami abangndu. Bujur. Puang kerinana kam, mulai dari awal sampe genduari nandangi itutup acaranta, kinijuah-juahen kerinana si terima, bujur ikataken man Dibata ras man kam adek kami Abdi ras Jengok. Perlu kami buka riwayat sitik, ini adalah keturunan Sinulingga Rumah Mbelin yang kedelapan. Abangndu sintua agak ngepar sitik, tetapi kam adalah yang kedelapan, kejambur merpati. Puji Tuhan, Jengok, perampus kami e adalah perampus darah Sebayang juga ada. Bayangkan kam, lapan keturunan itu adalah campur mama kami, Sebayang mergana, dan itu selalu dijambur merpati. Artian, kalau kam marah ama mangkok, itu adalah marahndu juga. Artian, darahndu itu yang kam marahin. Kayak manalah dibilang ya, kalau udah lapan keturunan titisan dari Rumah Mbelin kami ku kam, si jambur merpati Sebayang mergana, puji Tuhan, artian kalimbubu kami percaya dengan kami Sinulingga Rumah Mbelin, bage pe si Abdi, nande nak, adi merawa tem man Jengok nin nande, ula perampus te nak. Sebab doko, adi la ipasu-pasu Sebayang mergana, adi la ituahi bas nande bayangna, labo jadi kai pe kita gi. Jadi erbeluh-beluhlah kam, duana erjabu, agingku si kubanggaken, si nomor 4 man Jengok. Puji Tuhan, diberi kesempatan bahwa yang kedelapan ini menggenapi seperti angka delapan kata orang Cina. Jadi tidak ada kata yang terpisah. Kalau delapan kan bolak-balik, bolak-balik dia itu delapan. Makanya saya bilang, puji Tuhan, kau mendapatkan tuah itu. Abangmu tidak. Ya kan? Tetapi puji Tuhanlah, karena aku lihat antusiasme mama-mamaku semua di saat aku diberkatilah, kubilang pasu-pasu tadi, dalam artian secara adat Karo untuk mendapatkan tuah. Dan rohku pun kaget, ya kan? Dan ini masih separuh napas, ya kan? Belum tergenapi semuanya. Tetapi aku yakin bahwa pasu-pasu kalimbubu kami Sebayang mergana itu akan menjadi berkat yang luar biasa. Karena kalimbubu itu adalah wakil Tuhan, bukan aku mentuhankan, tapi wakil Tuhan, karena tanpa kalimbubu kita hargai, kita tidak ada apa-apanya, dekku. Jadi untuk itu, erbeluh-beluhlah kam duana dengan baik, mandiri, kerja keras, dan tidak pernah mengeluh. Lakukanlah, karena kita adalah anak berjuang, bukan anak penikmat. Aku ulangi, kami Sinulingga adalah anak berjuang, bukan anak penikmat. Jadi Jengok, aku titip ras agingku, ya. Melala keturunndu, gelah erdemu ka pagi ras Semayang mergana kita. ras jengok. Enca pasu-pasu bas abangndu sintua. Lebih kurangna aku mindo maaf man Tuhan Dibata, man kam kalimbubu kami mungkin salah cakap atau tidak berkenan, kami mindo maaf man bandu. Bujur ras mejuah-juah. Aku pe mungkin enggo tehndu uga beru Bayang, karena nina abangta ndai udah delapan keturunan. Jadi, i bas kesempatan enda, iucapken kami man bandu, jumpa tuah kam punya anak laki-laki dan perempuan. Bujur nin kami man bandu, bujur. Sayangi orang tua, mupus anak dilaki ras diberu kam, nakku, ula rubat-rubat, si barem bas kami nari. Maaf, iya. Jadi, man kalimbubu kami Sebayang mergana, enggo i jenda kami anak berundu ngerana arah Depari mergana, mengucapkan selamat kam pejabuken anak mama ras mami. Bage pe man agi kami duana, Sinulingga ras Jengok, selamat menempuh hidup baru. Tuhanlah menjadi palas bas kegeluhenndu. Sebab bas kami nari bujur ras mejuah-juah kita kerina. Jenda nakku kupesanken man bandu, si mangkok ras si menda, ula rubat-rubat nakku ya. Adi enggo erjabu, tutus. Ula rubat. Em pesan bibi man bandu duana. Bujur. Adi bagi kata si arah lebe ndai, sejarah nine, dalan si mejile, dalani impal, mejuah-juah kam ning kami. Ngasup kam pagi ngarak-ngarak kalimbubunta Sebayang mergana, terus ku Purba mergana ras sangkep geluhna. Gelah kami pe meriah ukur kami, numpak-numpak kam kalimbubu kami. Bagem ning kami impal, mejuah-juah kam jabuken bana. Bujur. Alu kai pe lit kekurangen. Kami jenda erkondangken anak beru Menteri Sebayang mergana, ngerana ate kami sitik, penmeriah kal ukur kami mangkok. Tidak terduga, aku pe merasa lucu dalam pertemuan kalian. Merasa malu dalam hatiku. Jadi, banci ka kepe bagenda pertemun kena duana, turang impal. Aku Jengok la kutandai mbarenda. Sekada be cerita ku sitik sekilas. Pernah kami jumpa ras mangkok, Jengok. Ise kin enda ningku, impalku la kutandai, dah kam lanai aku bujur. Ene ka, kalak Sunda beru Sebayang kan nina pagi. Nina, ih, jadi ya, adi la sidat beru Sebayang. Ningku, la je gelar ukurku me. Jadi terang wari. Ise kin enda si tuhuna ateku. Aku mamang teku kam pe, nina bapa. Nin min payo nin ise kin kak ndai na ya, nek. Tawa, tawain aku, bapa pe tawain aku, bibi pe tawa, ya, bibi enda pe tawa, kerina tawa sada motor. Nah, jadi, uraku, kunin Jengok. Ih, la tandaindu anak mamandu kepe, nina bibi enda. Nandeh mate ngaku. Tokoi kena kelaku nake ningku. Ih, lo ka berusuk de, kataken kene Jengok ningku. Ya. Em ya. Ih, enggo lo bage, adi bage, enggo ersada pagi arah kene. Ningku, terjadilah ersada arihndu duana turang ras nande beru Sebayang e. Jadi kal ate kami. Turangku e, Sinulingga mergana, kak, aku empo ateku, aku la beru Sebayang, aku lang nine. Iya. Jaka sebab beru Sebayang, apai kin kak musim ngenane tem ya? Aku adi la beru Sebayang lang. Nine. Kepeken enggo lit sura-surana jumpa ras nande Bayang ende. Aku si motuna kokok bas dunia ende, banci impalku, la kuinget lang, ma banci kuukuri sada persada mamangku nterem. Ama manta si apai kin ya ningku man mangkok ende. Aku la kueteh. Pokokna aku la beru Sebayang, aku la mpompo. Enggo cilaka, lalah kari sidat beru Sebayang gua ini. Ya, enam, nina. Jadi gundari enggo terkabul doandu, Dek. Enggo sidat beru Sebayang e. Ersada pagi arihndu lalap. Kelengi mamante ras maminte. Keleng atendu bapa e ras bibi e, Dek. Jumpa rejeki kam pagi, maka pagi banci terarak-arakta, banci terarak-arakndu ras nande bayang e, Sebayang mergana e. Sebab nterem kal mamanta egi. Nterem maminta. Bahanlah pagi maka malem ate mamanta ras maminta kerina i bas perjabunndu enda. Selamat man jengok ras mangkok. Selamat man bandu kerina mama ras mami. Kari ngerana kami terbuen, sebab lit denga kari panggung kami. Gelah ola ndekahsa kuakap enda me lebe bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Dibata si ras mulih man bandu kerina, mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina. Jadi, Salam anak beruntah ngereh, nake kita gem datu. Kam nge ku tengah labo kami.